Tikulandireni ndithu inu nonse amene mukumvera wireless imene wireless ya Times ndi mmawa bwino kwina konse kumene muliko. Lero ndi pa 24 December pangotsala ndithu nthawi yochepetsetsa kwambiri kuti Christmas ifike. Ndikukhulupirira kuti mwayikonzekera bwino. Tilandirani ndithu kwina konse kumene muli mprogram imeneyi, program ya Kulinji. Program imeneyi timazukuta ndithu nkhani imene ndi yayikulu kwambiri, timayikambirana bwinobwino kugwiritsa ntchito akadaulo osiyanasiyana, komanso amene nkhani imene ikuwakhudza kuphatikiza amenepo timaperekanso mpata kwa inuyo Amalawi kudzera ndithu mwatola nkhani athu amene ali m'maboma osiyanasiyana amene amalankhula ndi inuyo pa ground directly kuti so amve kuti so timve makamaka kuti inuyo zoanu ndota. Ine ndi Fungai Vincent Musinze. Ndikukhulupirira kuti posachedwanso ndithu ndikhale ndi mlendo wathu mu studio muno, komabe tiyambitse nkhani. Nkhani imene tikukambirana lero ndi nkhani imene ndithu yakhala ikuyenda m'matsamba anchezo. Naonanso ndithu kuyambira dzana fa makomenti anu nimawerenga eti ndikuyambira dzana naona ndithu makomenti hayi tsono topic imeneyi bwanji ife tifuna 1.9 biliyoni. Timayenera ndithu tichiteka fukufuku okwanira bwinobwino. Nkhani imeneyi ikuoneka ngati kuti ikunkanisongola tsiku ndi tsiku, ikumankanisongolera mbali ina nkhani. Ndiye lerono tati tibwere nayo nkhani imeneyi kuti tikambirane bwinobwino. Koma kuti nkhani imeneyi itheke sindingayikambe pandekha, ndikuti pamenepo ndithu ndizolakwika kwambiri. Komanso nchachidziwikire sindingayikambe ndi mlendo wathu mu studio mokha muno nkungoyikambirana nkumatulira nkhani imeneyi yathapo iyayi. Pale anthu angapo ndithu amene akukhudzidwa, amene akhonza ndithu kukamba bwinobwino momveka bwinobwino nkhani imeneyi, nkhani yokhudzana ndi ulendo wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah, amene akupita ndithu ku UK, United Kingdom, on a private trip. Andi zomveka ndithu mosiyanasiyana. Pakumveka ndithu kuti ayi kupita anthu 15 kumeneko, zikumvekanso ndithu kuti ndalama imene iwono igwiritsidwe ntchito kuti trip imene itheke ndi 1.9 biliyoni. Komabe mukupita kwa nthawi, mwachitsanzo dzulo kunatuluka ndithu kalata ochokera ku bomaku imene inasayinidwa ndithu ndi amveriwa amene anatsutsa ndithu kalata imene ikuyenda m'matsamba anchezo ndi abodza. Budget imene yalembedwa amenepo siyoona, komanso anthu amene akuti apita kumeneku palinso ndithu kukomeza sizoona. Nkumafunsa kuti kodi choona chenichenicho ndi chiti? Ndi amene atipatse choona di chimenecho alipo pano, mukhale pompo. Ndilandire alendo athu mprogramu imeneyi olemekezeka a Shadrack na Malomba. Mwadzuka bwa? Tadzuka bwino ka ine ndithu. Ine ndadzuka, komanso Michael Kayatsa kuchokera ndithu ku apatiti CHRR kapena titi HRDC. Mwavala chipaji HRDC mamwemo ndithu. Mwavala cha HRDC hapa eti. Ndicho ndithu. Chabwino anamiwa kuchokera ku Sidedi ndolandire ninso. Azikwa kwambiri tathokoza. Nde olemekezeka na Malomba, mwina nkhani imeneyi tiyambe ndithu. Mwina poyambirira tinamva kuti kalata imene ikuyenda m'matsamba anchezo ikuoneka kuti ndi abodza. Pali nkhani zikulu ziwiri: ndalama imene igwiritsidwe ntchito ku ulendo umenewo, komanso nkhani yokhudzana ndi
alendo anthu neti entourage anthu amene atengedwa ochoka kuno kafika ndithu ku United Kingdom kumene koko akuti zonsezi nzabodza. Ndimati mutithandizeko kuti choonadi chenicheni ndi chiti. Pai zikomo kwambiri komanso tilandire wonse amene akutimvera, Malawi wonse amene akutimvera, makamakaso azenzanga akaiya atsandanamiwa amene tili limodzi program. Itero kuti nkhani imeneyi ndi nkhani yosautsa yotino idakakhala yoona tidakati siya bwino. Koma ndabwera pano ngati wonemenera boma, ngati chief government spokesperson. Yes. Komanso kuchokera ku Chipani ndine publicity secretary spokesperson. Itero kuti nkhani imeneyi ndi yabodza. Choona chenicheni ndi chakuti yes, tikuyenda mu nyengo yoti adauza chisankho chifukwa tizenda kuti chifukwa chani zochitika zimenezi zomayika makalata afeki nkumatulutsa nkumalemba nkumatulutsa. Chifukwa choti adauza zisankho anayamba wiki yapita iyo kunena kuti mayi Jeniasa akungoyenda ayi apita kwa sekulira chakuti akapereka mwakuti inali narrative yawo imeneyo. Ndi atamva kuti mayi akufuna kupita kunja ayitenganso narrative ija ndikulembano makalata ngati amene wawo. Cholinga choti anyazitse boma la Profesa Kabila Mutharika, anyazitse mayi Jeniasa komanso ndi boma lonselo kumene kuli kulakwa. Anthu adaluza akhale ku opposition komweko asamapange zinthu zofuna kusokoneza mtendere mdziko muno. Atisiye tiatumikira Malawi ndipo tatumikira Malawi bwino ndithu. Chabwino olemekezekana Malumba, komabe ndifunsabe funso ilili ndi zotheka kuti nkhani ngati zimenezi tikhonza kuzikamba osayang'ana kumbuyo nkungoyang'ana DPP ngati DPP basi osayang'ana kumbuyo kufukana ngasizikhala ngati kuti no ena amatha kuona ngati ndi defense mechanism tsopanoto kuti ayi akuti wamachita zakuti akuti wamachitatu zakuti akuti wamachitatu zakuti ndefe tikutere si defense mechanism imene. Yeah, si defense tikungonena kuti kodi chikuchitika ndi chani. Anthu amene wawa akupapanga makalata amene wawa cholinga cha munafunso muzidifusira inyo utafusa mwafusaso mwina akayasa akayanamiwa amene akumalemba makalata amene wawa afeki chonchiwa kunyozetsa anthu ena. Tinganena kuti munaso kunyozetsa cyberbullying ija ndi imeneyi. Kumakamba masabata apita mweyo kunena kuti kuli cyberbullying ya azimayi. Kumakamba zinthu ngati zimene zizo kumagwiritsa ntchito kusintha masignature ena kutenga mitu ya anthu kupanga izi kunyozetsa munthu. Koda cholinga chawo nchiyani? Ndife tikuzitenga mbali imene tikuchokera kuti tu izi nzandale. Anthu anayamba kunena nkhani yomweyi mayi akupereka chakudya kumathandiza anthu mmene muzawo ndi mmene kulili kudziko kuno. Nkumanena kuti akuyenda akupita kusanje, popita kusanje kwa kuima madera osiyana nkumanena kuti mayi aja akuyenda kwambiri pamene ulendo ndi umodzi omwewo. Ndiyeno tuna kuti cholinga chawo nchiyani? Chifukwa keno mwina tikamapitira kutsogolo kuti zifunse kuti cholinga cha anthu amene wawo mapanga zimene zizo cholinga chawo nchiyani. Ndiye tikuona ngati kuti cholinga chawo si chabwino. Ifeyo ngati ife andayi ino tizionera kuti anthu akoti ndi omwe amali Congress Party kodi ndi ndani anthu amenewa kapena cholinga cha nanga chachitika ndi chani akuti chani vuto wake chani. Ndiye mwina mwake sikunena kuti upanga defense ayi komano kuti mafunano kuti noti zifunsa kuti kodi tuchokera pati kuti chichitika chifanya chani komano kuchokera kuboma ife mmene ananena Profesa Kabila Mutharika tiyendetsa bomali lolika pamtetete likhale pamtetete open government. Anthu azidziwa chifukwa boma limbirawo ndalama zimene zimagwiritsa ntchito mene ndi zawo za misonkho yawo azidziwa chimene chikuchitika chilichonsecho ndipo ife tiyesetsa ndipo this is the commitment that we are making as a government. Olemekezekana Malumba, mwakwanitsa kwambiri kutifotokozera kuti anthu amene akupita ku trip imeneyi ndi 5 zimene ndizosangalatsa kwambiri fukwa mwinanso kalata ija ikuoneka ngati sidachite nuclearify because munthu ukamakamba zonena kuti iwe ukunama umayenera kuti ufotokoze kuti choonadi chenichenicho ndi chiti. Mwakwanitsa kutiuza nambala koma apa mukanika kukwanitsa kutiuza budget. Lero ndi lachitatu. Sindikukhulupirira kuti kuchokera amene papa kukafika lachisanu ndithu nkukhala kuti ndizoona kuti budget imeneyo mungakhale kuti simukuidziwa mukuchita kusweka kuti mudikilirebe zinthu zina ndi zina. Ndalama zimene zikugwiritsidwa ntchito pa ulendo umenewu ndi zochuluka bwanji kuti tichotsenso bodza la 1.9 billion. Budget yakuti budget ndalama mwakuti ndiye ndichita kubweranso ndikufotokozerani. Komano malamulo a dziko lino samayika mu budget yayi amayika anthu.
amaika anthu ndi anthu 5 yo tikakatenga matiketi a economy ndi ndalama zingati, mayiwo akati akwere first class ndi ndalama zingati, akakhala kumeneko ndi ndalama zingati. So izozo zitsatirano mmene katundu alili pa market kapena kuti ino mmene zinthu zikuyendera. Koma zimene sizinadziwike mpaka na lero ana Malomba ulendo oti kuti uchitika lachisanu. Mafiga amenewo pano nanga ndinabe kuti iya ndama mwakuti padakali pano ndibweranso ndi mafiga amenewo anthu osadanyamuke yani sadanyamuka anthuwo ndibweranso anthu akamanyamuka ndi kundikhala ndi mafiga zindinawo nditipangaso program ina ndilembaso statement ndisaina statement. Koma pano pandabwera chifukwa chakuti ndafotokozera Malawi chifukwa sinayankhulepo pa nkhani imene ndiye ndikuyankhula panopa ndiye ndibweranso nkufotokoza koma naona kuti ndidikire mpaka ndipeze mafigaziwo kuti nodiyika mwina komano nkhawa yathu inalipo kuti kuti ndizoona kuti akupita ku UK ko ndi anthu 15 nambala imeneyo ndi nambala ikulu kwambiri. Mudati muone pa anthu 15 amaningiro awo aliyense kupereka tiketi timaziwa kupereka tiketi kupita ku ndi ndalama zambiri. Onsewo kumene akafuna malo ogona akafuna allowance akafuna zinthu zina zosiyanasiyana kuti moyo wawo ukhale wafungwa. So kwa hivyo ndani nkhawa kuti izi ndizoona chifukwa chake mukata mwathu tinapempha boma kuti lifotokoze bwino kuti izi ndizoona kuti akupita dina anthu 15 mmene zikunenedweramo komanso atambasule afotokozere mtundu wa Malawi kuti ulendo umenewu utenga ndalama zingati. Ndiye apa ndathokoze ana Malomba kuti abwera ndithu pa programu iyi kuti fotokozera Malawi zona zake za ulendo umenewu. Chifukwa amene boma silikupereka information nthawi zambiri ndi pamenenso fake news imakula. Fake news imakula pamene palibe information yolondola. Ndiye apa ndathokoza ndithu kuti ana Malomba afotokoza bwino jina clarify kuti yayi anthu amene akupita 15 yayi akuti ndi anthu 5 okha. Komabe zimakakhala bwino anakatambasula ndithube kuti ulendo umenewu ngakhale anthu 5 yo kuti wani akupita ndi ndali anthu 5 ipo adi akupita pa zotangani nanga ndalama zimene zikuishirikira ndalama zingati indakupita kuti azafotokoza komabe lero ndikuvira kuti ulendo uli wopata ndisikisi ndasikisikale lero 24 pambo kama kubawingoka kukanyamote ofika lero kupita kutakete ila kakutuluka ana Malomba ngati neneliwa bakuma akutafuliwa kuti ulendo umenewu utenga ndalama zingati. Ndiye ndona ndapeka pano ungazifuwa ndimene asafuna chitaka discovery koma ndimafuna nditofa ndakabona ulendo umenewu ukufuna kumachira chitopoewa ndizo zimene Malawi akufuna zilango zimene ndithu ulendo nofuna zalo ngabona timai kuchita chitopoewa ndi kumira kuchita hapo kumaso amafuna ndithu kuti zingazizwe mapachete kana kuti akupelekera kwa Malawi musaida kupempha yayi that information is somebody do kana kuti Malawi ndiyo kupempha uzisikira ka fake news tuloke asina kuno tisa zona zake zini yayi pofuka tugoma nizikita ndithu kwa chizuzo disclosure kupeleka information usadijira kuti Malawi apempha yayi ungopeleka information ifundi ndio kupeleka information kwa Malawi komanso chimene ndimafuna una Malomba kutoka nchini kuti ulendo umenewu tukumba vice president akakaa umenewu sindukula 52 weeks 26 atabapo ba 10 ditale itali ndipindeyo kuti ulendo umenewu of course so kuti kulipesa mbona hizo zote za pesa na kompiti mwambe ungofotokoza kuti this is fully funded ukapena it's funded by taxpayers. Ilogo zofuna kuti diziwe ngala Malawi. Koma kwa hivyo Richard DC we do not have the problem with the voter vice president of WK and wao it's been aligned grafu kumbera kuti mamuno the president so is a very hard in for what is the sense the flow among kimele kufuna fedha Richard DC njona kuti pamela kujira mfu wao antamya aliboma adinga kwa azira mfu wao mobilizira Malawi
organizira mavuto amene dziko lathu likudutsango pakali pano. It's not a statement. Malawi is struggling. Ikonomia yathu sili bwino yayi. Amalawi ambiri ndi pakuvutika ali mukhazi pamene tatunduwa zinthu zofunikira akubwera daily chibe imwe yoyo. Alezi magua 30,000 zanalija pangogua 6,000 kwacha. People are struggling. Ngapita mungu madala mwite mankhwala. Atakumaliza chifuti kanga kwanisa kwa mafao private. So ataboma azikalizira zitu azizewa inde ajetele mufu wao amena kupashaliwe maamulo umaso aizizo muorganizira Amalawi. Nkamindi joncho nga. Chabwino mwina anamiwa nanunso munalankhulapo nkhani imeneyi madando anu anali otani andi mukuyamba kwa anamalomba mu lindima otani pa nkhani imeneyi ndisanabwererenso kwa olemekezeka anamalomba pafunso limene lilona kuti kodi trip yonseyi ndithu igwiritsa ntchito ndalama zaboma andi nkoyenera kuti tipange choncho pa ulendo ndithu umene ukuchita kuonekera ndithu kuti it's private. Funso limeneyo ndithu olemekezeka anamalomba mukonzekere kuti yankha bwinobwino akamamaliza anamiwa flow ndi ana. Ndiko kwambiri choyamba ndiyambe kuthokoza kunena kuti anamalomba abwera tinawo atiuza kwa zoona zake za nkhaniyo. Chinthu chachiwiri ndithokozenso kuti anena okha pompano osakakamizidwa kunena kuti boma lawo likhala open and transparent. Kutanthauza kuti chilichonse chizibwera pambalambanda. Pachicho limawu akunena kuti mbuto yakalulu inakula ndita zaonani. Nkhani yakula chifukwa chokuti boma linasankha kuti liwasiye anthu mu suspense. Ndikupira kuti mmene manong'onong'o anayamba akanabwera anamalomba mungamira apa nkutiuza kuti ayi sizoona ndizi sibweze nkhani imene itafika kumene yafikako. Koma ndimafuna ndipezerepo mwayi popeza kuti anamalomba alipo mpano. Ku Nigeria kuli mwambi amanena kuti you don't save people that are not around, you don't save someone who is not around. Ndimafuna ndakumbushe kunena kuti pa 16 September lapaja Amalawi anavota, koma anavota ndi mawu amene ankavota nawo ankanena kuti tatopa ndi kutengedwa ngati zinthu zosafunikira, tatopa nkunamizidwa, tatopa ndi umbava, tatopa ndi kuzunzidwa. Ndiyeno DPP padakali panopa ilibe mwayi oti ipange zinthu zosusana ndi zofuna za Malawi. They have no room zoti apange zofuna zawo. Ndiye tathokoze kuti abwera apa kuzanena poyera. Komanso ndimafuna ndikumbuse mawu amene President Professor Arthur Peter Mutharika ananena akulumbira komanso amabwereza amanena kuti government is not a feast, boma sipando. Nkhani ifeyo inatibwerera pa nthawi yabwino chifukwa monga mwanenera muja tinali ndi msonkhano wathu wa nkhani. Ndiye usidedi imayang'ana zinthu pawiri. Inabwera bwino yatipasa chithunzi chona kuti Amalawi no akonzeka kuteteza chuma chawo. Amalawi salolera kumaona chuma chikusakazidwa. Ndifake munaona Amalawi anabwera kuyankhula maganizo awo osiyana-siyana. Koma msonkhano moja tinanena kuti bungwe la sidedi tilimangonyamula usi ngumathamanga nawo, timafuna limve mvemvemve. Ukabwera nkhani ngati izi zimeneka zipite kumbali ina zimene munthu wakutchulidwa ucho tikampase mpata. Ifika tinanena kuti ife position yathu maganizo athu omaliza tiyapanga takakumana ndi Mayi Dr. Jane Asa. Ifika kuti iwonso ndi Malawi mbali yawo imeneka kuti imvedwe. Ndiyeno tinapanga madongosolo oyenerera kuti tikumane nawo, tikupirira kuti tikumana nawo, imva mbali yawo. Koma chosangalatsa nchona kuti mama uno pano pa boma alipo mpano kuzera mwana malomba atiuza. Koma ndisindike kunena kuti mtima umene taonesa pa nkhani imene ochita chidwi ndi 1.9 billion ndalama yambiri kwa basi. Monga misana mayankhulira Mayi Kukayasa ziwomvesa chisoni zonena kuti mu zimene zimazungulira zaboza zimene kuti atauzidwa kuti zaboza ali nkhani ya ovala kuti tizo pa anthu akuvutika alibe fetereza, anthu akudandaula misonkho, anthu akuvutika kuona njala, zikakula zovala kwakulira anthu ota kupita ku ulendo. Ndiye apo tithokoze. Koma choti titenge chonena kuti Amalawi awa panopa azindikira, Amalawi awa sanganamizidwe, Amalawi awa akonzeka kuteteza chuma chawo. Komabe tili pomwepo msonkhano wathu wankhalu yanena kuti Malemu Mpingo wa Mutharika ankanena kuti Amalawi we are warm heart of Africa. Ndife chitu anthu ansangala anthu abwino. Koma ubwinowu mthawi zambiri
maonesa kwa anthu akunja chifukwa chani imanena kuti nkhani ya Dr. Jane Ansa imene alipangira Malawi taiona kuti kwinaku pamakwerabe kuti timapanga ifoti ndi Malawi nzathu tinapereka chitsanzo kuti tinapanga ife msonkhano wathu wa nkhani tikuuza dziko kunena kuti boma linapesa hectares of prime land kupereka ku kampani yakunja kuwonjezeraponso kupereka ndalama $5 billion koma nkhani imene ya Malawi tinakhala chete ngati sitinamve padakale pano pa nkhani ya Malawi Airlines titandaku dividend iliyonse koma Malawi tikukhala ngati sitinamve ndiyeno tikumapanga zinthu Malawi tisamayang'ane nkhope tisamasankhe tolakwika ntolakwika walakwisa Namalomba tinene alakwisa Namiwa tinene alakwisa Kayasa tinene osati tiziyang'anira nkhope kuti akalakwisa uyu ndiye tibwere timang'ale pano koma ifasiliti ndokondwa chifukwa kuti transparency panopa komanso accountability yafika pa malevel ena koma transparency imene mukuti afika pa malevel enawa idzichita kubwera ano wina wake akakhala kuti wabwera ndi limene akuti ndibodzalo kenako adzibwera ano kudzabwera kudzachita clarify mwina ndine kuti tayamba bwino because nkhani imene yatipasa poyambira kunena kuti ndikupetota boma waphunzira Namalomba waphunzira kunena kuti izizi tikanakhala kuti tiri proactive monga ananena Michael Kayasa zoona kuti a vice president akuchoka a president avomereza akupita ndi anthu 5 komano panthu tilomekanenera kuti amayendera government scale simachita kudziwa kuti iwe ngati uli PS ndalama allowance yako ndi iyi malo zofuna za mtumbalizi zonsezo azipese poyera akanakhala kuti apanga nditake ndinanena mwambiuja kunena kuti mbuto ya kalulu inakulanita zaunani so ababa atiuza kuti akuza commitment kwa Malawi kuti afuna apange run and open government ndiye going forward tikamkhulupira kuti tikamamaliza program ino adziwa kufunikira kopereka information koyambirira mukapereka information koyambirira anthu ena amasowa kuti apita kuti akaswiri a governance amanena kuti where those people in authority mean with information it gives room for speculation and they get information from undesirable sources and amazayikhulupirira ndiyeno tongofuna kupita chikondera kuti mmene tayambira mwa Malawi tisasiye tambala ili oseti zistatira ndifanya yake mwaona sidi pakati hapa ikumayenda kunthambi zosiyana za boma kukaona kuti kodi ndalama zimene mukutolera ndalama zimene mukugwisa ntchito zikugwira ntchito motani iyi ndi njira yokhayo zooneka ndithu kuti Anamiwa aduka chabwino komabe Namalomba olemekezeka mulipo ndilipo mpano m'bale wanga chabwino ndingoyankhula ndi atolankhani tingomva kwa atolankhani athu awiri apapa kaye kuti kenako timvenso ndithu kuchokera kwa inu pafunso lija ndinafunsa Brenda Kulilongwe wadzuka bwanji ine ndazuka bwino fungayi koma pakadali pano sindili Kulilongwe ndi kukasungu kuteko lwafade zinatako maso tisanenere tutu pajapena umatha matililongwe kena umvari ayi ndili apa ndili munkhota-kotamo muli mkasungu kasungu ili bwanji kasungu kukasungu kwasha ndithu kwa mitambo kadzuwa sikakuoneka koma mwina tiyembekezera kumasanaku kuti mwina tikauna ndithu monga mukudziwira kuti nthawi ino ndi ya mvula pakadali pano ndili mmudzi wa Chimbuna umene uli pafupi ndi msika wa Chitete amene akudziwa bwino kukasungu ndiye kuti tikatenga 10 yopita ku Mtunthama ndiye ndi kumene kuli msika wa Chitete moti ndili pano ndili mmudzi wa Tiye Kaumba chabwino kungotuluka tu kalata zosiyana-siyana utuluka kalata ya feki akuti kenako boma kubwera iya kalata inja feki kenako apanso tili nawo olemekezeka Namalomba akunena ndithu tiya kalata imeneja njabodzadi zona zenizeni ndizi ndipo zona zenizeni zimene zinatuluka dzulo dzera kukalata yochokera ku bomaku anthu akuti nayo bwanji nkhani pano ndili ndi abambo amodzi amene atatuze dzina lawo okha bambo tikudziweni dzina lanu ndi ndani komanso kuti mumachokera mudzi wa ndani ineyo dzina langa ndine Jason Ziphiri amene ndimachokera mudzi wa Kasankha koma unangopangirako business yanga imene ndimayendetsa njinga ya kapasi posachedwa apa sabata yatha masiku atatu apitawo panatuluka kalata yona kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amayi Jane Ansa lachisanu likubwera ali akutuluka kupita dziko la England ku UK ulendo wawo umenewu akuyembekeza kuti akakhale mawiki awiri ndipo pa kalata imeneyi inaonetsa kuti wachiwiri kwa mtsogoleri ameneyi atuluka ndi anthu 15 ndipo ndalama zimene akuyembekezera kugwiritsa ntchito pa ulendo umenewu
ndi 1.9 billion. Inu ngati nzika muyankhulapo zotani? Ndikoyenera kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino azitse ndalama zimenezo kupita ku Mangalande pa ntchito yoti sizaboma? Kumbali ineyo ngati ine nzika dziko la Malawi ndiko zonena kuti nkhani imeneyo ndikola kuyo kwambiri chifukwa yanena kuti panopa tilikale mu nkhani yokhudzana ndi vuto la chuma dziko lino la Malawi. Ndiye tikamayang'ana kuti iwo atenge ndalama imeneyo kugwiritsa ngati ntchito pa ulendo wawo nena kuti sibwinanso okhudzana ndi ngati zaboma uwo ngati ulendo wawo wa private visit ndi ulendo onena kuti angoona chuma mwina cha dziko la Malawi tikada kuthandizira mwina magawo amene mwina panopa anthu akuvutika mwina njala komanso tikang'ana kupatala anthu akusowa mankhwala eni ndalama zoti zikadatumira kuthandizira ngati magawo amenewo komano atenge ndalama yochuluka choncho pa ulendo ngati umenewo. Tinaonapo mbuyomu mtsogoleri wa dziko lino nayenso anatuluka dziko lino kupita ngati ulendo wa private visit umene anaonanso minaso misonkho yochuluka ya Malawi. Ndi apaso zikudzaso chonchocho mofanananso ndi zomwezo kuti watulukenso ngati private visit ya ulendo umene aononge ndalama zambiri za Malawi. Inaona ngati imene kupositwa bwino imeneyo ngati zika dziko la Malawi. Boma la DPP likulowa kumene linanena kuti sililekerera kuti anthu aononge ndalama poyembekezera kuti afuna kukhoza chuma cha dziko lino. Izizi zimene zatulukazi zikugwirizana ndi zimene boma la DPP lidanena? Mwachidule ndikuzonena kuti alese ngati dziko la Malawi linolo alese akudziwa zimene apresident adanena pa nthawi imeneyo ija amalumbiritsidwa kuja ku bingu. Adanena apresident unena kuti sipoyenera unena kuti ngati mmene taloife mbomamu kuti ena akhale ngati kuti apangapo sadaka mala amene wadatulutsa ndi amatulutsabe mpaka panopa kunena kuti mmene taloife mboma ena musatengerepo mwayo kuti mwina mungopezapo mwayo kuti potalowa mboma titi tidya ndalama za Malawi kamene tiziononga misonkho ya Malawi. Koma tionetsetse kuti chuma cha dziko lino chikhaleyo chakhazikika mavuto amene akudutsa Malawi amene akudutsa matopa a Malawi akhale kuti akhale ngati achepa monga ngati kukwera kwa katundu ndi zina zotero. Adanena kuti tilikale mu nyengo yonena kuti ndalama ya dziko la Malawi monga ngati forex ikusowa kale. Ndiye panopa kuti atenga misonkho ngati imeneyoyo tiona ngati kuti akazokhala kuti atenga forex omwejo imene ikutivuta kale mayipisa ntchito ngati maulendo ngati amenewo choncho sibwino. Namalombatu amene ali mneneri wa chipani cha DPP atsutsa kuti kalata imene idatulukayo siyoyenera. Inu chiyembekezo chanu nchotani ulendo umenewu usadachitike kuchokera ku boma la DPP? Okay. Chiyembekezo changa naona ngati kuti zingokhala kuti zikusiyana ndi mmene mtsogoleri wa dziko ananenera. Chifukwa mtsogoleri wa dziko ananena kuti tisaononge chuma mwachisawawa. Koma pomwe mmene zionekera kuti afuna kupanga chonchomo mwina ni ndale chabe zakuti mwina kukhala ngati kungofuna kupeza cholankhula khala ngati kutsutsana ndi zimene mwina zikunenedwazo. Koma zikunenedwazo ndizione kuti ndizeni ndithu chifukwa even bungwe lija la HRDC ladzudzulapo nkhani imeneyo. Takuthokozani ndipo tikufunirani Christmas yopambana mmene mawa tikukondwerera kubadwa kwa mpulumutsi wathu Yesu. Fungayi apaso ndi abambo ena amene satazifotokoze okha. Bambo tikudziweni kuti dzina lanu ndi ndani? Koma muchitako changu pang'ono ndiye Brenda. Bronzi ndimakhala kuno kwa Chimbona TA Kaomba. Tabwino pa nkhani imene mwina mwayimvetsetsa inu maganizo anu ndi otani pa nkhani yoti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akutuluka ndipo akuyenera kugwiritsa ndalama zokwana 1.9 billion? Ine chimene naona kuti adakachepetsako mdikiriwo chifukwa chakuti muli zovuta zambiri munomo mdziko muno zochuluka. Muli anthu mzipatala mwakusowa zithandizo komanso pali zinthu zambiri kwambiri zosiyana-siyana zimene zikuvuta zoti zifunanso ndalama zomwezo. Ndiye ngati apitiriza moononga choncho ndiye kuti akuononga chuma cha boma. Sikofunika kupanga choncho yayi, kwafunika achepetseko maulendo ngati amenewo. Tabwino tikufunirani Christmas yopambana mawa pamene tikukondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu. Fungayi umu ndimene ndayankhulana ndi abambo awiri amene akudandaula kuti izi mtsogoleri wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino achepetse anthu amene atenge pa ulendo umenewu. Komanso ndathokoza kwambiri Brenda. Dziko mukati. Chabwino tipitirirabe ndithu. Vinjeru wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaino Fungayi. Ndadzuka. Kuli bwanji kumeneko? Kuno kwa chabwino kazuwa patali kale kavula koma kwaso koma kuno kwa chabwino. Chabwino amalawi akutinji pa nkhani imene tabwera nayo leroyi?
apa ndili ndi abamba amodzi amene aziswera kazina komanso koma kuchokera zomwe kwambiri zinanga ndi kumbohachi simwinga kuno kuchidiva TM Orambia. akumbohachi mwene mwamvera nkhani ya ukambidwa leroli yokhudzana ndi ulendo umene vice president akuyenera kupita ku United Kingdom. Kodi ndikoyenera kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino agwiritse ntchito ndalama za boma kuti ayendere ulendo pamodzi ndi anthu ogwira mboma omwe pa ulendo omwe si wa boma? Ndikuona kuti mabenefits ena mtsogoleri wachiwiri wa dziko linoli ndi ngati ndalama ya bomayo ndi anthu a boma, komano zimatengera ndi nthawi yake ndi position imene ilipo ifoti mene lili dziko lathu panopa mavuto nkhani ya njala. It's not reasonable kuti ndalama zambirimbiri ndipo anthu ambirimbiri atengedwe komanso mululume tilimu nkuwapezeka zoti kumaononga ndalama pa nkhani ya chisangalalo. Sitikukana ndalama tomayuza koma zikhala reasonable osati basi anthu ambirimbiri ndalama zambirimbiri etu. Boma la DPP likulowa mu boma linanena kuzeranso mwa wonenererawo anamalomba kuti boma likuyika kukhwimisa mfundo zina kuti ndalama zisamatuluke zambiri cholinga kuti apange recovery finance ya dziko lino. Zomwe zikuchitika papa zikugwirizana ndi mfundo zomwe anayankhula anamalomba akungolowa kumene mboma? Aya sizikugwirizana ndi amalawi ndi anthu odabwa kwambiri ndipo ndikhani yokhumudwitsa kwambiri kutengera kuti masamba mchezo takhala tikuona mabajeti ngati amene achawa ndi sitikudziwa kuti bajeti imene chayi a vice president anayiona kapena amene amapanga bajeti imene chayi amaganiza bwanji komanso kuti tizidziwa kuti panani ndani popanga bajeti imene chifukwa choti ndi mmene ndayankhira kale kuti dziko limene tili limenenso boma la DPP linanenera kuti dziko lathu pankhani ya chuma tiziyenda chonchi. Bajeti imene inapangidwa papa kuononga ndalama zambiri zankhaninkhani mwa chonchicha zosayenda. Anamalomba asusa akuti ku ulendo wa United Kingdom kupita anthu 5 okha. Ino mukuona ngati mwina ndi ndale chabe mwina stockadi zonse? Izi zimenezo ni ndale funa chilungamo pa malamulo. Vice president amene wakhala ndi anthu ndi sitingasinthe kuti anthu ndi 5 ola atatu ola awiri chifukwa choti amalawi nkhani chaidziwa ndi tizithokoza kwambiri amene akumayika zinthu zikoyera imene amamanga transparency bwinobwino kuti anthu tidzidziwa chifukwa choti apanga zinthu zoyenerera cholinga chake kuti amalawi feyo tidzidziwa kuti chichitika ndi chani ndi mmene mundifunsiramu kuti aonera zoti anthu 5 ngati tizili zoona anthu 5 ndezili bwinobwino koma ndi mmene zinalipo yamba mmene tinaonera zinalakwika ndipo amalawi ndi anthu okhumudwa kwambiri. Mungaombe banji kota pa nkhani yonse yomwe mwina Vinjeru timalizire pamenepa ndi nthawi kutinso timalizeko mafunso ena. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Chabwino mmenemo ndithu ndi mmenenso tamvera kuchitipa nde olemekezeka anamalomba mwina yo quick reactions komanso nkhani yomwe ija imene timakamba kuti private trip imeneyi kodi mpakana ndithu fully funded by the government komanso tikumva ndithu kuti zimene zikuchitika kumeneko mwinanso mungatiuze bwino ndinu ngakhale kuti mumati hayi nangasindi private trip sitingafotokoze zambiri koma zimene zikumvekazo zikumveka kuti ati kumene kukukachitika phwando birthday celebration nde birthday celebration ku UK 1 2 mpaka na trip imeneyo igwiritse ntchito misonkho ya boma nzoona olemekezeka anamalomba. Tithokoze chifukwa cha mafunso onse komanso ndi ndemanga zimene zabwera kwani akayiyatsa anamiwa komanso omvera athu amene akutimvera padera osiyanasiyana. Ine ndafotokozera muja kuti boma la Profesa Arthur Peter Mutharika
likuyendetsa bomali poyika chilichonse poyera, number 1. Number 2, bomali kapeza kuti pali mavuto osiyana-siyana mmenenso Amalawi afotokozera. Mavuto amene ajangofunika kuti no kakang'ono kamene tinakoko kandaramako tikasamalire tisawononge. Ndiye mwaonanso mbuyo mumeza khalira kuti yayi chakuti chisachitike, anthu asakwere mndege zoti kapena zodula ma business class, masala mafuel amene ife ineyo ndili pano 30% sindimalandira. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti tikufuna kuti ndalama zimenezo zizipita ku ntchito yokatumikira Malawi tili m'mavuto. Ndiye pa nkhani imeneyi tikungoona ngati kuti ino mwina mwake popeza kuti ndivomerezenso mwina kuchedwa tachedwa kuti tinganene kubwera nkunena kuti nkhani yake ndi komano tikuona ngati kuti izizo za misinformation zikuchulukira zomandenga zinthu zonama kumaperekano mu social media. Paona ndi dziko lonse lino tataya nthawi kutaya ndalama. Mwinaso katundu amene tatayayo mwinaso akupitiraso pa 1.9 billion. Chifukwa anthu osiyana-siyana inu nomwe airtime ngamene tupangiramo ma press conference zambirimbiri kuonongeka chifukwa cha nkhani ngati imene yabodza ngati imene. Ndimaona ngati kuti mwina kupita kutsogola Malawi tiyeni tizikhala kuti ino mwina mwake tifunsana bwinobwino tikambirana kuti kodi choona cheni nchiti. So tikupanga fandi birthday celebration zona ana Malombe. Ndikubwera komweko. Ndiyeno pa nkhani yakuti kodi a president, a vice president ali ndi malamulo akuwalola kuti angapite pa private pa ulendo wa private kapena iyayi. Ikalowaso mu constitution tanena kuti dziko lino timayendera malamulo. Mukalowe mmenemo mukaona kuti a vice president aliwololedwa kupita ku private trip. Ndipo ifeyo ngatakuboma sitiyeneranso kufunsa kuti kodi private trip yo akukapanga chani. Ndiye sininganene pano nkubwera pano zochitika ku private trip nkunena kuti government ipange on a private trip. Chimene timapanga kuboma nchakuti kodi private trip yo malamulo akuti no angathe kupita kugwiritsa ntchito ndalama za boma alipo, ndiye timakalowa no mmenemo ndikukapeza kuti inda vice president aliololedwa kupita pa private trip. Apita kumene koko ndipo akwera atenga anthu 5 komanso kumene kwatha kupita pa ndege amati first class. Awawa ndi malamulo amene alili koma sitiyenera kufunsa kuti akapange chani. Mwina munthu kumene kuchatha kupita kuti apite kuchipata ndiye tikafunsa achakwerapo anatuluka pakati apitaso ku private trip. Munatuona tinabwera kuti ife tikudziwa kuti private trip yo akapanga chakuti koma sinanene ono kuti achakwera akupita ku private trip akapanga chakuti. Izozo timamusira munthu yekha afotokoze kuti akapanga chani. Ndiye mukatifunsa zakuti kuti anayenera kupita kumeneko ndi ndalama za boma ndizoona chifukwa ayenera kupita kumeneko chifukwa kuti malamulo athu au ku presidency vice president amayenera ndithu athandizidwe mwa njira imeneyo. So chachiwiri ndicheneso kuti tigwirizane ndi anamiwa kuti mina tikamakamba nkhani zathu tisamango Amalawi timakonda kuzunzana tokatoka. Tikamulapira nzako Malawi nzako ndiye pamenepo timapita pa chulu ndikuyima pa chulu ndikuitenga nkhani ija ndikuyikoka. Pamene zambiri anthu ena amene akubwera Malawi muno kudzagwira ntchito akuononga kwambiri. Sitimafuna kuti tiye tulutse mawu tulutse pakamwa. Ndimaonanso ngati zimenezo tikonze. Kwina tingonenanso apa kuti kalata imene ndanena muja makalata amene zachitikazi izizo nzabodza. Ndiye mwina mwake popeza nzabodza tisapitirire kuzikamba. Ndibweranso ndi kuti no ndalamazo ndizingati ndibweranso ndina kuti anthu amene akupitawo ndi akuti pasanafike pa tsiku lonyamukali. Padakali panopa mundilole kuti no ndi nakasiku no ndi mamawo ndi process information imeneyi ndifunse ku office kwa chief secretary andipatse information imeneyi ndiye ndibweranso poyera kwafotokozera funso lotsirizira kwa inuyo ndithu ndilonena kuti ndekuti ngati Amalawi amene misonkho yathu imakhale kugwiritsidwa ntchito mu ma so called private trips amene wananga si pena zikhoza kukhala zinthu zoti kuti ayisangafotokoze koma zinthu zake zomwena zopitirazo zikuoneka kuti nzopanda pake. Siti kuyenera kudziwa tilibe ufulu oti kuti titha kumadziwa zona kumeneko kukachitika chani. Mosayang'anira kwambiri nkhani yokhayi koma moyang'anira ndithu ma private trips onse amene amakhala akuchitika ndatsogoleri kachiwiri atsogoleri athu olonduna zimene are we not entitled to know what is it that is in those private trips? Ineyo funso limenelo lindifuta kuyankha mina tifunse anthu amalamulo. Ndipo ngakhale inuyo kuntchito kwanuko
umapita ku annual leave. Annual leave kama amanena kuti ndalama musalandire salary. Mmesa mmapita mmantaso ndalama pakutha mwezi ungakhale munali kumudzi kwanu. Mukapita kumudzi kwanu madzalemba ripoti yonena kuti inapita kukapanga zakuti nakatira fertilizer, nakalima, nakapanga ukwati, nakapanga basic. Pena atu mina mwake tikamafunsa mafunso anga amenewa tizionanso malamulo akungonena kuti munthu yangataka kupita ku private trip aliwoyenera kupita ku private trip. Akupita ngaya kandi holiday kandi annual leave kandi chani koma akuyenera kupita ndithu private trip. Zokachitika kumeneko izozo nzaiyeyo munthu nayenso ndi munthutu. Sikuti kapena kuti ndi munthu nayenso ayenera kupanga zimene angapanje. Kumpatsa mpata akapange zimene akupangazo. Ndeti kanena kuti Amalawi afuna kudziwa mwina ndifunse mwina akaiya alipompa anamiwa alipompa kuti no nkhani yake zikhala choncho tizitero kuti munthu akanena kuti ndatsazika kuti ndapita ku nyumba holiday ndifuna kupanga zanga za personal tizimfunsa kuti ukapanga chani tifotokozere mwina funso imene afunse nakaiya koma ifeyo ngati kuboma tikungotsatira malamulo akuti chani ndi malamulo ndamene sakutilola kunena kuti tikanene kuti private mo ulendo wa private wakapanga chani. Tikateronso tionenso ufulu wa munthu, the right of privacy of a person. Mu constitution zilimo zimene zozo. Tisamphele ufulu munthu chifukwa chakunena kuti popeza ndi vice president kapena ndi president kapena ndi minister. Ngati panopa paline ndayenso ndapita pa holiday. Anthu adziona kuti ndikapanga chani ku holiday. Chabwino olemekezeka anamalomba amene wagwiritsa ntchito ndithu section 21 ya constitution ya Malawi yakuti right to privacy. Mwina timalizire pamene papa akayatsa mawotsiriza in 1 minute komanso anamiwa mawotsiriza in 1 minute kena kunditsirize ndi inu olemekezeka anamalomba. Ya azuma kambiri fungai ndithokozeso na malomba fotokoza libwino ndithu ngakhale kuti pali zina bezi kupereka mafunso koma bivotera kuti opposite vota fotokoza kuti abweranso before the trip mwina tibikire koma beni mafuna ningo kutsindika mfundo amene nanena kale kuti ndinofunika ndithu kuti boma lizile zinthu poyera poonetsetsa ndithu kupereka information mosachita kudikirira kuti ena falise fake news chifukwa mwati muone fake news imene can fake news whatever we can describe it as komano mungatekona kuna kuti izaona mwina zinthu zambiri mbiri ya chipani DBV siri bwino pakali panopa na Malawi ambiri mwina tingatolena kuti sana kontrole nayo komanso nkhani ya security civil international zulo inali pa SABC yapikoso pa BBC so I think mwina boma liphunzire ndithu kuchita zinthu kupereka information ila kuti ena mwina ajideli information pali nkhani zambiri zimene zikukambidwa kukamba pa za agenansa komanso pali nkhani even zimene zikutuluka za president kuti anapita sokunja pa private trip ndalama zimene zikukambidwa 2.9 billion aboma wampaka pano tanati fotokozere bechi cheni kuti ndi chani kuti ndalama zingati zimene anapisa ntchito kulendo mmenewo anawo akunena kuti agenansa afotokoza should we have faith kuti afotokozadi pakuwa ndithu kuti boma tiphunzire ndithu kupereka information mosachita kupempedwa. Chabwino anamiwa mawotsiriza ndithokoze monga medena nena dzulo ndibwerezanso apa kunena kuti ife taonapo chinthu chimodzi cha positive nchonena kuti Amalawi ali ndi chidwi kunena kuti boma liziita chinthu poyera komanso ali ndi chidwi kuteteza ndalama za boma mbuyomu anthu ankangoonelera ndalama zikuonongedwa kumanena kuti nzaboma palibe cha boma ndalama zimene amatolera Malawi Revenue Authority ndalama kazibwera ngati ngongole kalikhala ngati thandizo lochokera kunja ndalama zimenezo nza Malawi wina aliyense. Nkhani iyi ya Dr. Jenasa tithokoze namalombani nakale kuti nzaboza komabe yatipasa mwayi komanso ikhale phunziro kwa anthu ena nduna za boma akuluakulu nthambi zosiyanasiyana za boma kunena kuti Amalawi adasintha Amalawi akufuna transparency and accountability komanso ikhale kuti ena amene amakonzekera kuti apange zosakaza aone kuti nthawi ino ukhala ngati munda wa mbatata kubisala kapena kuti kubisala pa chipande koma pomaliza ndi athokoza namalomba anena okha kuti afuna akhale open government ndiyeno anthu akamabwera asamadikire anthu apange chinthu cha fake tizizungulira ayi asamasunthe mwina asutene kuti akanakhala kuti aku office ya vice president aneneri yawo anena zulija kuti mchitata chimene atusaja kuti ndizaboza zoona ndizoona kuti kupita anthu 5 ndalama zake ndi izi leronso sidikupita kuti tikanakhala pano wapanga program anena kale namalomba kuti tataya nthawi tataya zinthu zambirimbiri tili pano makambirana nkhani kuti ndiyaboza choncho tonse apapa kuyambira boma
ndi ena titengerepo phunziro kuti tizichita chinthu poyera komanso tizikhala proactive kuopa kuti titaya nthawi mmene tikukambirana pano makambirana zinthu zabodza komabe nditsindike paja ponena kuti chinthu choti chikalakwika tisamayang'ane nkhope walakwisa ndi Malawi ndi nthawi akalakwisa winanso tizuzule. Yes, ndi nthawi ndithokoze kwambiri tilekeze pamenepa. Olemekezekana Malomba mawu otsiriza in 1 minute. Mawu omaliza ndongotino talimbikitsa Malawi kuti boma lawo ili ndi boma lawo, boma limene lichite chilichonse poyera. Akamva zinthu ngati zipena pake akazimva azizifunsa kuna kuti zimene zingakhale zoona mmene anafunsira tathokoza Malawi wonse anatenga chidwi koma choona chake nchakuti si anthu 15 si ndalama zokwana 1.9 billion anthu amene akupita kumeneko ndi 5 ndipo kumeneko akupita malamulo akulola kuti apite kumenekoko ndi tathokoze wonse ukuko ndeno tinamatero ndi kuti kuyendetsa boma tonse limodzi ndiponso ngati ino kuti ena amaganiza amene anenera akayiyatsa komanso anamiwa kuti ngati ena aso amaganiza kuti amakhala ndi maganizo kuti mboma la profesa asapita munthalika nthawi yakudya sopano nthawi yowononga maganizo amenewo asakhalepo ndipo sangakhalepo chifukwa chakuti ngakhale kuti ino atakhala kuti ali maganizo amenewo amalawinso akuona komanso a president tonse kunoko kuboma kuno tili maso cheru kuti zoyipa ngati zimene sizingachitike malamulo azigwira ntchito nthawi zonsezo. Ndathokoza kwambiri olemekezekana Malomba makamaka ndithu kambanso kopezeka mumapezeka kwambiri nchinthu chabwino kwambiri chimenechi muchipitirize. Zikomo kwambiri.